ceist leis an Togra Píolótach Tithíochta atá faoi cabbage le Údarás na Gaeltachta agus go háirid an teangháil atá agat de Rhein agus an Údarás fin scéim seo agus go háirid stádas forbre na múla atá I gceist gur magad. Ag ascar as cinenne an Údarás mína nullag fefe 3, Comisiúnig an Údarás taide ón Dr. Shane Muinechan maidir le soláthar agus éileh hithiíoch sa Gaeltacht. Fáil siach tuirí na taide sin le garad. Léiríonn an taide go bhfuil 106 míle duine sa Gaeltacht, ach bhfuil an déanra sin ag fás ag leibhéil níos muile ná an tír ar fad. Go bhfuil scír den ghaonra sa Gaeltacht faoi ís 80 ag dul a laiad, agus go bhfuil na grúpií os cion 55 ag dul a méid. Léiríonn sé seo go bhfuil déanra na Gaeltachta ag dul a níos. Ag buint dúsáid as tarthaí an déan áireamh, bhí 53,680 teach sa Gaeltacht 2011. Dúirdig an méid sin go 56,282 faoi 52. Fásta 5 fan géad a bhí an seo. Bhí an méadú is mó in Gaeltacht na Gaillimhe, 11 fan géad, agus in Gaeltacht na mí 2 fan géad. Tá an ráta áitiachta níos íste sa Gaeltacht, 71 fan géad, ordathe ó 69 fan géad a 2011, agus sé an ráta náisiúnta ná 87 fan géad. Tá an céad an de hethe fullmheh sa Gaeltacht 11 fan géad níos irde ná an scír náisiúnta 8 fan géad. Tá níos móna 5 irid de hethe siras a Gaeltacht ná sa tír, mar scír den stoc tithíochta omláin. Tá obair chomhleoireachta ar siúil ar an tríthíomh go fóil atá aitheanta sa céim seo den Togra. An Rhein ag unda Fort Láirige, an Carrua ag unda na Gaillimhe, agus tithe Charige Teiscin ag Gweedór ag unda Gúnagáil. Ba an taide agus an obair chomhleoireachta ar an tríthíomh ag tuach concríocha I dro dhearra an Taurí, agus ba bord an Údarás in an múnlaí agus an 100 céimara a bheas, agus cinnti a dhéanamh, bunathe ar as ólas na ngeall sealmhóirí ábhartha ag an trásin. Bhín an Rhein ag plé na ceiste seo ar bhain leanúnach leis an Údarás. Tá chuirsí ar an 6 cóirleáin agus an 6 taidí gceist agus 250 milliún 250,000 I gceist. Agus is rud maithe go bhfuil taide faoi cabbage agus is rud amach bhfuil próisis cóirleáin I gceist. Ach an rud a chuirn is deatharm, bhí cinenne sé bhí ó hin. I bhíneise na ggéircéime atá ans na Gaeltachtaí le ó híomh cuasaí tithíochta. Agus ag gáil siar ceisteanna chur maidir leis an Carrua an Rinn agus Gweedór, agus cuireadh an úldum go soléir go raibh próisis tosnaithe ó híomh léirú spéise ó maidir le agrachtaí ar an talamh. Cá bhfuil an próisis sin faoi láthair, cé bhéad aineachtaí a tháinig is dea ó na agrachtaí éagsúla. Just támuid tógáil céim chun tosaí agus céim chun siúil ag an am céine sin an imní atáram. Look, tá an obair seo a dhéanamh Údarás na Gaeltachta faoi láthair agus tá sé ráta Údarás na Gaeltachta lum go bhfuil plananna curthaí bhaim maidir le aiseolalas na ngeall sealmhóirí a bhailiú agus tá obair teicniúla ar siúil. Tá sé I gceist nuas honrú don chorcaige molta a chóirt don Rhein dumsa I mí an bheitheh se thugan. Agus ceist anna háit agus seo an Gaeltacht agus bhí mis sé daingháil le Údarás na Gaeltachta ag an grinú bhí agam leo agus freisin maidir leis an mille maidir leis an Údarás atá teacht an seo ribh an saora. Tá mé ag lé ceist na tithíochta sa bhile sin, tá mé ag stocha ag plé leis an Rhein agus leis na dlíodóirí an bhfuil gá le spruc a bheith an maidir le tithíocht Údarás na Gaeltachta nó a bhfuil an spruc sin in áíire acu hena féin sa dlíd. So tá an chorá sin ar siúil faoi láthair ach ní léon doubt an túram atá agamsa ná go bhfuil ról lárnach ag Údarás na Gaeltachta chun tithíochta chur fáil sa Gaeltacht do chaintúirí Gaeilge. Is maith an rud é sin I clistal go
Gregin tú go bhfuil rólárnach ag údarás na Gaeltachta. Agus creidir mé héan agus teachta dáil eile agus daoine ar an talamh. Bhí siad í mun agóide inné tá agad banú agus chunran na Gaelga agus agrachtaí eile. Agus tá sé Jackar a ráló go leanúnach tá muid fósaigh fannach le na trólínte ó híomh na Gaeltachtaí rud có bunúsach sin. So ag gáil ra sé bhí ó hin bhí cinenne déanta agus bhí fógra go méid múla nua Tithíochta gceist ar chalamh údarás na Gaeltachta. Agus ceap méid go raibh dul chun cin ó dhéanamh agan agus go méid ní rang mé ro hosta nach rá i gceist ach tithe in acuine ba cór go méid tithe in acuine agus tithe sóisialta freisin. Ach beag bannar mthúram hí beag an in dóchas agam. Ach tá mé idir gá cóirla níos i gceiste lé seo, because ní léon cinenne déanta fós, agus nílí gceist an seo ach Tógra Píolótach, ba cór go méid dáta agan cén úr a bhés an múnla seo le feicáil, cén úr a bhés tithe le feicáil ar chalamh sna trí ceantar atá lúte ar macht. Tá mé sé ag súil le, I suppose, tuairis agus níos mó ólas ódarás na Gaeltachta an bhí se thugan. Tá mar rá go poiblí, tá mar rá go príomháideach leo, go ceapan sé hain, go bhfuil rólárnach acu, tuis go bhfuil cuasaí tithéachta lárnach do cuasaí teangain. So sin an díriú is tócha acu ó mise an tara, agus ba mise ag dul ag obair leis an údarás nuair atá obair seo déanta acu, agus cai mé rá ag caint leo tá plananna eile curtha faoine bhrád, agus bhí mé ag caint leo maidir leo, agus asúlagan go maiid níos mó ólas agam maidir leo, ach tá tuairimí tócha don údarás maidir le soláthar Tithíochta sa Gaeltacht, agus ba mise ag taú leo siúd, más féidir iad a dhéanamh, agus tá obair a dhéanamh, tá sé ráte gachtainna bhfuil an obair seo táhaach, agus is tócha go bhainní mise go dtí an bhí se thugan chun plé leis an údarás maidir leis an obairtá déanta acu go dtí seo.